Hari nan katujuah, batamu dengan Ibrahim. Ibrahim sadang basanda-sanda di Baitul Ma'mur. Kemudian jamaah kami budak ko ngapa, hadirin yang dimuliakan Allah, di situ Ibrahim berwasiat kapado Nabi, kecek Ibrahim, "Muhammad, kalau lah batamu engkau dengan Tuhan engkau, babaliak engkau ka bumi baliak, tolong sampaian pasan ambo ciek ka umaik engkau. Atu Ibrahim, suruahlah umaik engkau baladang salaweh-lawehnyo untuak ladangnyo isuak di dunia." A ladangnyo tu Ibrahim? Kato Ibrahim, "Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar." Ko ladang kito, Pak, ko. Ya. Kito baladang di dunia untuak ladang wak di akhirat. Diwiridan tiok sudah sumbayang 33, kemudian Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, La ilaha illallah sapaliang sabah, iko adolah ladang kito di dunia untuak ladang awak isuak di akhirat. Lai ingin wak punyo ladang mewah megah di akhirat, Pak, Bu? Maka istiqamahkan iko. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Apolagi wak tambah di lua ketentuan wajib, pagi patang wak wiridkan. Sudah sumbayang subuh, sebelum kito batebaran ka bumi Allah, manjapuik rezeki Allah, awak puji Allah dulu. Awak sucikan Allah, awak besarkan Allah dengan apo awak puji? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. 1000 pagi, 1000 patang, 1000 pagi, 1000 patang. Insya Allah, Pak, Bu, iko awak dibuek nanti dek Tuhan tampek-tampek dan taman-taman surga yang indah. Ko ladang awak. Ko ndak talok doh, Buya, 1000 tu, Buya, ndak talok, ndak, ndak. 100 bagai. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Oh, banyak bana 100 tu mah, Buya. Ndak talok di awak doh. Kesibukan banyak pagi tu, Buya. Sagalo macam kesibukan. Ndak talok, ndak 100, ndak, ndak. Paliang kurang 10 kali istiqomahan iko, amalkan iko, rutinkan iko, jamaah ko Bapak. Kok ndak talok juo, baranti jadi urang. 10 kali, yo. 5 minik ndak sampai tu doh. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. 10 kali. Ndak talok. 10 kali nyo, Bu. 5 minik kameh, ndak talok. Kok ndak talok, baranti jadi. Jaleh-jaleh kaji ko nyo. Istiqamah. Buek ladang-ladang awak isuak di akhirat. Tapi di dunia ko mulai wak baladang untuak ladang-ladang wak isuak di akhirat. Kapan perlu jamaah ko Bapak, wak buek zikir akbar, zikir basamo, zikir nagari. Indak, wak zikirkan iko, buliah wak dendangan. Indak, tapi dengan syarat hati hadir kapado Allah. Jan heboh didendang juo, tapi hati wak antah kama-kama. Tetap hati wak hadir kapado Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Basamo-samo. Subhanallah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Sakali lai. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, hanya mengingat Allah jiwa kito akan tentram. Hanya zikir kapado Allah yang mambuek jiwa wak tentram, hati wak damai, hati wak lapang, hati wak tentram, ibadah wak mantap, lalok wak lamak dengan memperbanyak zikir kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kapado seluruh jamaah yang hadir, istiqomahan iko. Amalkan iko, rutinkan iko, minimal 10 pagi, 10 patang, 10 kali sudah sumbayang subuah, 10 kali sudah sumbayang asar. Mudah-mudahan Allah buekan kito nanti taman-taman di surga Allah. Amin, ya rabbal alamin. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. Sudah tu, malangkah burak salangkah. Tibo Nabi awak di parantian nan kaduo, yaitunyo Madyan. "Inzil ya Muhammad, fasalli rak'atain." Turun di siko Muhammad, solat duo rakaat. Sumbayang Nabi awak duo rakaat. Salasai, naiak baliak ka ateh pungguang burak. "Aina salat? Di mana engkau salat, ya Muhammad?" "La adri, ndak tahu ambo." "Ya Muhammad, tampek engkau sumbayang tadi, itu namonyo Madyan, tampek sajar Musa. Katiko Musa dikejar-kejar Fir'aun, di situlah Allah selamatkan Musa, jamaah kami ibu dan bapak. Gurun pasir, ndak ado baurang, ndak ado batumbuah-tumbuahan di situ. Allah tumbuhkan sebuah sajar, sajar ko langsuang babuah, buah ko langsuang masak. Di situlah Musa bertahan hidup dengan rezeki dari buah tadi yang Allah hantarkan untuk Musa, jamaah kami ibu dan bapak. Apo a rahasionyo di siko? A hikmahnyo di siko? Allah mamparlihatkan kapado Musa kebesarannyo. Allah mamparlihatkan kapado Musa kekayaannyo, bahwasonyo Allah manangguang seluruh rezeki makhluk. Yakin tak tu? Oi, Bu, lai yakin razaki wak ko ditangguang dek Tuhan? Lai. Ado wak tingga sumbayang wak dek gara-gara ka sawah? Lai juo. Ado tingga sumbayang wak dek gara-gara mangayie? Lai ndak? Lai ado juo. Lai yakin wak razaki wak ditangguang dek Tuhan? Lai. Ado tingga sumbayang wak dek ka sawah? Lai. Jadi jamaah bapak, yakinan di siko. Allah Maha Kayo. Razaki wak ko lah dijamin dek Tuhan. Jan sampai tingga sumbayang dek mancari barang nan dijamin Tuhan tu. Jan sampai tingga sumbayang dek ka sawah tu. Jan sampai tingga sumbayang dek manggaleh bausaho tu. Kalau tingga sumbayang dek ka sawah, dek ka ladang, dek manggaleh, dek bausaho, barati wak lah balabih-labihan. Yo, lah dipabudak dek napasu. Dunianyo wak maraso manang, di akhirat nanti awak rugi sarugi-ruginyo, jamaah kami muda. Malangkah burak salangkah lai, tibo Nabi awak di parantian nan katigo, yaitunyo Bukik Tur Sina. Di situlah Musa bercakap-cakap dengan Allah, di situlah Musa bertemu langsung dengan Allah. Jamaah bapak, di situlah Musa manarimo wahyu dari Allah di Bukik Tur Sina. Sadang di ma Tuhan di saat itu? Ha? Sadang di bumi. Ko jamaah bapak di siko bisa terbantahkan. Kalau urang Salafi Wahabi tu kecek e Tuhan e kan di aras. Allah duduk di aras. Katiko Musa manarimo wahyu di Bukik Tursina, di ma Musa? Di ma Tuhan? Berarti Tuhan di bumi. Tu duo Tuhan. Ha, Allah duduk di ateh aras. Di jamaah Bapak ko sadang hebat-hebatnyo kini pertengkaran ko antaro Salafi dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sadang hebat-hebatnyo. Jadi jamaah Bapak, kito pun lah duduak kaji awak, lah diwarisi oleh ulama-ulama awak dahulu dalam kaji awak apo? Yo ndak? Tauhid, arti tauhid tu apo? Mengesakan zat Allah nan eso. Maesoan zat Tuhan nan eso, manciekan Tuhan nan ciek, sakali jangan kito jadikan Allah itu berserikat. Sakali jangan kito jadikan Allah itu bertempat. Jan kecek Tuhan di langik. Tak, Allah itu bukan waktu. Allah itu bukan benda. Allah itu indak bertempat, tetapi Dia ada di mana-mana. Kaji awak tu, "Laisa kamitslihi syai'un, wallahu muhitu lil alamin." Tu duduak. Allah indak ado misal sesuatu. Allah berdiri dengan sendirinyo. Allah berdiri dengan zatnyo. Indak barupo, indak batampat, indak baawa, indak baakhir, indak bamulai, indak bakasudahan. Tapi yakinilah, Allah itu ado. Jauah ndak baantaro, dakeknyo ndak basesuatu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Di mano pun juo kito barado, nan Allah basarato kito. Tanam paku, carilah paku, paku barado di nan tarang. Carilah aku, carilah aku, aku barado di nan tarang. Tu nasakah pantun di dalam thariqah. Bako jauah bana awak mancari Tuhan, caliak ka dalam diri. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Aduduan paham awak di sinan. Jan digoyang-goyang jo. Wallahu muhitul lil alamin, baramulo Allah meliputi sekalian alam. Indak di ateh, indak di bawah, indak di aras, indak di bumi, indak di suok, indak di kida, indak di tangan, indak di mato. Banyo Allah tadi meliputi sekalian alam. Aia susu manih, nan manih ko di ma latak? Eh? Sabalah ka ateh aia, apo ka sabalah ka bawah aia? Sabalah suoknyo apo sabalah kida? Indak di ateh, indak di bawah. Indak di suok, indak di kida. Banyo meliputi sekalian aia. Ya ndak? Tu nan manih tadi. Di aduduak kaji awak, wallahu muhitul lil, baramulo Allah meliputi sekalian alam. Jan kecekan Tuhan di ateh aras. Jan kecekan Tuhan sabalah ka ateh. Jan kecekan Tuhan sabalah ka bawah. Jan kecekan Tuhan di tangan awak, di kaki awak. Tapi baa Allah tadi, indak batampaik, indak basesuatu. Kini Pak Bok, caliaklah di media, sadang angek-angek kini ko masalah. Di ma tu? Di Aceh. Kembali baliak hidup, yaitunyo paham-paham wahdatul wujud. Masalah apo kini yang diperdebatkan di Aceh, Pak Bok? Masalah kembali damir huwa di ayat surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Huwa. Kalau ka kito di surau, huwa tu kan isim dhamir tu, nak. Sebahagian mereka, Pak Bok, ya, kembali damir huwa tu ka ma? Kapado insan. Katakanlah hiyonyo insan adalah Allah. Itu mereka wahdatul wujud. Lahir kini baliak di Aceh, Pak Bok. Sadang angek tu kini. Baka mambaka tu kini. Kalau duduak dalam kaji apo? Kembali damir huwa tu ka ma? Kapado Allah. Katakan hiyonyo Allah. Hiyonyo zat itu Allah. Ndak hiyonyo insan doh. Aku sadang bangkik-bangkik baliak kini. Amananduan kito di akhir zaman. Taguah-taguah wak dalam bapaham. Sebagaimana kata Syekh Abdul Rauf di dalam kitab Tanbihul Ma'si, bagaimanapun engkau bertanazul turun kapado Tuhan engkau, baa pun juo engkau bataruka naiak kapado Tuhan engkau, a kato beliau, yang abdu tetap abdu, yang khalik tetap khalik, yang hamba tetap hamba, yang Tuhan tetap Tuhan. Jan cubo-cubo lo jadi Tuhan, babayo karajo beliau. Barajo ka tinggi kaji awak, barajo ka santiang ilmu awak, nan alam tetap alam, yang Allah tetap Allah, yang manusia tetap manusia, yang Tuhan tetap Tuhan. Jan sampai awak salah di dalam memahami. Ko sadang angek kini ko di Aceh. Baru sekitar 3 mingguan ko baru jamaah ko nampak. Baka-baka. Tapi mungkin kurang diekspos ka media. Bangkik baliak wahdatul wujud. Paham-paham yang sesat. Jadi, hendaknyo kito jamaah Bapak, jan sampai awak ondoh aia, ondoh dadah. Jan sampai awak salah di dalam pemahaman. Taguah-taguah awak dalam pendirian. Sudah tu, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, atu hikmah. Ya, malangkah Nabi salangkah lai, burak salangkah lai, tibo Nabi awak di parantian nan kaampek, yaitu nyo Baitul Lahmi. Kemudian, tibo Nabi awak di parantian nan kalimo. Antaro Baitul Lahmi menjelang sampai Nabi kapado parantian nan kalimo. Antaro Baitul Maqdis menjelang sampai Nabi kapado, antaro Baitul Lahmi menjelang sampai kapado Baitul Maqdis, di siko Allah katakan, "Linuriyahu min ayatina." Agar Kami perlihatkan kepadanya Muhammad sebahagian daripado tando-tando kebesaran ayat Kami. Di artinyo apo? Allah pancaliakan kapado Nabi kito Muhammad pandangan 17. 12 nan elok jalan ka sarugo, 15 lai nan buruak. Ma duo nan rancak, Pak, Bu, nampak dek Nabi partamo sakali urang nan basawah sapiriang ketek. Sawahnyo sagadang ko nyo, sagadang meja ko nyo. Ditanam sabanta itu, lansuang masak sabanta itu. Dipanen, pindah takok kamari. Nan sudah dipanen ko nyo tumbuah lo baliak, lansuang lo babuah, lansuang lo masak. Kemudian jamaah kami nampak batanyo Nabi, "Sia ko Jibril?" "Iko contoh umat engkau." "Umat ambo nan baa, wahai Jibril?" "Contoh umat engkau yang suko memperjuangkan hartanya di jalan Allah. Musajik tabangkalai, MDA alun sudah, tampek uduak alun ado, diagiahnyo kalabiahan razaki dek Tuhan, nyo wakafkan kepeangnyo ka situ. Selagi surau dipakai dek urang, selagi masjid dipakai dek urang untuk beribadah, akan tetap mengalir pahalonyo kapado kito salamo-lamonyo." Ambo manampak di lua tu baliho. Ka bapangam sajo ko? Ha? Ka bapagadang? Baliho tu di lua. Ha? Ka baparancak. Musajik sia ko? Musajik kito. Sia nan punyo ko? Urang Jorong Baiak. A sia nan ka mambangun kiro-kiro? Tantu yo kito yo dah. Di kapado jamaah lah mulai, Pak Wali. Ha? Lah mulai. Masih pitih, eh? Alah. Alun lai rencana ko. Malam kini lah. Ha? Malam kini alun lai. Malam kini alun lai. Iyo. Ndak, maksud ambo lah ado dana kas ko. Oh. Oh, lah ado bansuan-bansuan. Nah, suak kalau ado nan ka baniaik, niatkan wakaf. Ambo bawakaf pangurus, bara banyak tembok nan paguno untuak musajik ko ambo tukang kaku. Model tu samangat wak nyo untuak mancari sawah nan sapiriang ketek ko, Pak. Bara banyak simin nan tapakai, ambo yang tukang tangguang. Takah tu samangat awak nyo. Dia tu nan talok. Kok dak talok sabanyak tu, tantu sakiro tubuah, sakiro bayang-bayang. Talok dek awak 10 sak, 10 sak. Talok awak 20 sak, 20 sak. Talok dek awak kini ko 1000 batang, 1000 batang. Yo kalau pelon. Hah? Untuak di ateh. Oh, dak iko doh. Oh, di ateh dulu. Berarti ko dipatinggi se lai. Ko buka bana tu. Oh, sambuang. Oh, batambah ciek lai, sudah tu baparancahan. Kan kepiang jujur tu dah. Ya dana, ya dana jujur tu, Pak. Nah, kapado dunsanak, ya ndak? Kalau lah ka mulai wak bisuak, berlomba-lomba kito untuak manyudahan musajik kito. Nah, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, atu padiah, tu bijo, wa date wakaf, date kaf wa, wakaf. Niatkan wakaf. Di caro niat wakaf tu tagah tu. Ya ndak? Mangko masuaknyo kategori wakaf, awak kiaskan kepiang wak kapado ain nan ka lamo tahan. Misalnyo bata, ka lamo tahan tu. Ambo 1000 bata. Kemudian, kama lai, ka simin, ain yang lamo tahan. Indak, atau ka basi. Ambo berwakaf, oh, 20 batang basi. Ambo berwakaf, oh, 2000 bata. Ambo berwakaf ko apo lai? Ha, ya ndak? 200 kotak granit, dak keramik-keramik, dak main gini lai. Ha, granit bisuak tuka. Ya, Pak, ya, Pak, deh. Ha, granit tuka. Nyo tampek ibadah ko samakin rancak, manambah lo kekhusyukan awak di dalam ibadah. Ha. Jadi, sapakai wak nanti ko. Mudah-mudahan musajik wak ko sudah satahun. Ya, Pak Wali? Insyaallah. Insyaallah. Tu kurang semangat jo Pak Wali. Baru terangkek tu tadi, ya. Hah? Baru terangkek tadi, Wali kedua, ya. Baru kedua ni. Alhamdulillah. Ambo sorang tadi tu kurang semangat. Kan lain lagi Pak Dewan tu. Hah? Dia tinggal babisiak je, Pak Dewan. Bako, Pak, pokir wak tahun kini kamari lah bulek sado, Pak. Ah, tinggal babisiak. Tapi yo, kalau awak diagiah ubek dado, ah, nyo wak agiah lo ubek, diagiah ubek kuo, nyo diagiah ubek dado. Akhirnyo pokir masuak kami, antuak ka depannyo awak piliah lo baliau. Nah, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, sudah tu nampak dek Nabi, a nan nampak dek Nabi kuburan yang sangaik harum. Kuburan sia? Masitoh. Seorang perempuan yang solihah, taat kapado Allah, taat kapado suami. Nyo hidup di tengah-tengah orang kafir, kemudian mati dalam keadaan mempertahankan iman kapado Allah. Tu pendek hikayat Masitah. Kalau hikayatnyo panjang, Pak, tu. Di baa mangko harum kuburan Masitah, dek karano Masitah mati dalam iman. Hidupnyo dalam beriman, matinyo dalam beriman. Di nan kito jamaah ko nampak, lai ingin kuburan awak harum seperti harum kuburan Masitah? Lai ingin kuburan awak sampik tu lapang? Lai ingin kuburan awak nan kalam tu bacahayo? Mako, pertahankan iman dari kini sampai datiak nan sadatiak, angin kan batiup, ombak nan ka basabuang. Di saat ajal wak sampai, indak tangga iman wak kapado Allah. Mati dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam kalimah la ilaha illallah. Apo nan wak mintak-mintaan sudah sumbayang. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman. Itu doa nan babanyak. Allahumma ja'al, ya dak, akhira kalamina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Itu doa nan babanyak mambaco tiok sudah sumbayang. Lah dapek doa-doa tu, Bro? Alah alun? Alun. Dimintak ka guru catatan apa? Kok ndak dalam bawirid, dimintak ka guru supayo diapa doa tu kapado awak. Indak juo amuah apa doh, lah dicatatan dek guru. Yo ndak? Sudah tu lah diajaknyo awak maapa, ndak juo amuah apa doh, ndak juo amuah apa, karano aki lah suak. A karajo nan ka awak karajo lai, pabanyak sumbayang berjamaah ka surau. Imam mandoa, "Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil," awak tukang aminan. A kecek awak di balakang, "Amin." Berarti lah samo-samo sapintak awak jo imam nan mandoa, jamaah bapak. Ako kagunoan sumbayang berjamaah. Ko kadang-kadang utak lah kalam, hati lah kalam, nan diapa ndak mau dapek, ka surau pamaleh lo tu. Jadi kalau utak kalam, hati kalam, awak banyak ka musajik, awak pabanyak sumbayang berjamaah, imam mandoa, awak tukang aminan, samo-samo mamintak awak kapado Allah. Amin, kabulkan. Mudah-mudahan dapek dek awak limpahan rahmat Allah, barakaik guru, taguah iman kito. Mati awak dalam keadaan husnul khatimah. Ha, kalau ingin kuburan sampik lapang, nah, ingin kuburan harum seperti kuburan Masitah, maka pertahankan iman semenjak hidup sampai datik nan sadatik, angin kan batiup, ombak nan ka basabuang. Taruih Nabi bajalan, nampak dek Nabi jin ifrit. Taruih Nabi bajalan, nampak dek Nabi urang yang mancakar wajah, mancabiak dadonyo dengan kukunyo surang jo tangannyo surang, nan tabuek dari timah, hancur lebur, kemudian elok lo baliak, dicakar lo baliak. Siapa mereka ini, ya Jibril? Ya Muhammad, iko contoh umat engkau. Umat ambo nan bawai Jibril, contoh umat engkau yang samaso di dunia, inyo suko mampakecekan aib saudaronyo, tukang gunjiang, tukang gibah, induak-induak parabola. Ado di siko. Ado induak parabola di siko. Ayo jujur lagi, Bu. Mangaku. Capek lah, iya. Nah, Bu, mampakecekan aib saudaro, itu nan gunjiang namonyo. Samo wak mamakan dagiang urang nan wak pakecekan. Ambo agiah satu hikayat, Pak, Bu. Ado seorang ulama ahli ibadah, ya. Ibadahnyo ko sangat menonjol. Apo ibadah yang menonjol? Ibadah solat berjamaahnyo ndak pernah tinggal. Ruponyo pado suatu maso, beliau ko sadang duduak-duduak, ya, sadang duduak-duduak di dalam rumahnyo, datanglah, kebetulan waktu tu hari Kamis, datanglah urang siak, urang pakia mambaco, mambaok guntiang, mamintak sadakah. "Assalamualaikum, sadakah, Pak, Bu, untuk bekal di surau." Kecek urang pakia ko tadi, urang siak ko tadi. Ah, kecek ulama ko, tabana dalam ati, ndak sampai terucap doh, Pak, Bu. Ah, keceknyo di dalam ati, paja ko badannyo sehat, tubuahnyo sanang, fisiknyo rancak, yo ndak? Gadang badagok, tapi amuah mengemis-ngemis. Tangan di ateh lebih baik dari tangan di bawah. Itu yang lahir dari hatinyo, ndak terucap. Sudah tu, jamaah kami undang, Bapak, hadirin yang dimuliakan Allah, sudah solat duhanyo tiduak-tiduak, takaloklah ulama ko tadi. Ya. Ruponyo dalam takalok, beliau ko diundang dalam jamuan. Makanannyo lamak-lamak sadonyo. Lamak-lamak sadonyo, cukup sagalo masakan. Dagiangnyo, kalionyo, supnyo, sagalo macam lah cukuik. Tapi satioknyo ka maambiak randang, ruponyo nan nampak di dalam tu apo? Dagiang urang pakiah tu tadi. Ka diambiak randang ko rupo dagiang urang pakiah. Diambiak kini ko sup, ruponyo tulang urang pakiah. Pokoknyo sagalo masakan yang ado di dalam tadi, Pak, Bu, tubuah urang pakiah tadi sadonyo. Tasentaklah nyo di dalam lalok. Lansuang nyo cari urang pakiah tadi, nyo mintak maaf. Artinyo apo, Pak, Bu? Alun sempat wak zahirkan aib urang tu lai. Sekedar tabana sajo dalam ati wak baru, Alun wak baco lo ka urang lain lai, alun wak sampai lo ka tetangga lain lai, hanyo dalam ati wak sajo terguris bahwa lah samo wak mamakan dagiang urang nan wak pakecekan tadi. Apo babahayonyo doso gibah, doso gunjiang. Nah, di kapado induak nan parabola tu baganti bagunjiang. Yo, Bo? Ado induak di parabola di siko? Lain kecek. Tadi lain tu kini dah. Nah, di doso gunjiang ko gadang doso ko. Syarat taubatnyo dapek maaf dari urang nan wak pakecekan, tu syaratnyo tu. Dapek ampunan Allah, syaratnyo apo? Dapek maaf dari urang nan wak pakecekan. Di talok dek wak. Sudah urang wak pakecekan tu mangangkang, kumbah pai minta maaf. Di talok. Ya. Kok talok bana dek wak ni, ka mungkin urang nan wak pakecekan tu langsuang magiah maaf. Ya, jankan magiah maaf lai, manggameh-gameh muncuang wak muah, Pak. Jadi kesimpulannyo apo? Mandapekan maaf karajo nan barek. Ya dah, maminta maaf itu karajo nan paliang sulik lo. Ujuang-ujuangnyo apo? Baganti bagunjiang. Di jalan ini tu bola-bola tu. Lah. Nah, induak-induak ko babayo, Bu. Kalau induak-induak ko, ha, kok li surang nyo aman. Tapi kalau lah baduo, batigo, baampek, balimo tu labiah main. Tu nan nampak dek ambo di kampuang ambo, ha. Tapi di Malalo ko baa lah. Samo lah, ya. Nan paliang babayo di induak ko bisiak itiak salaki tu, ha. Jan sampai-sampai. Pun nan paliang babayo. Beko tibonyo di rumah si A ciek lai. Yo ndak? Lah sudah urang ko dicaritonyo sado, eh, ah, kecek. Lah jaleh muncuang eh nan manyabuik urang, anyo malarang urang lo manyabuik. Jan sabuik-sabuik ka urang. Ako nan paliang babahayo di induak-induak. Tapi jamaah bapak, di induak ko kan tulung ka untuangnyo. Walaupun nyo urang pakecekan urang, sadang mambuek gulai randang, gulai randang salasai jo dinyo. Tu kalabihannyo, randang masak, urang salah. Hah? Konsentrasi jo. Nyo karajo tarik-nyo muncuang nyaca jo, bang, mangaricau, mangaricau jo, mamacurang, bang. Tapi nan randang lamak juo, ah, tu kalabihan induak, bang. Jadi randang masak, doso batambah. Tu baa caronyo, Buya, mangamek-ngamek je lah randang tu, suak. Nah. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, taruih Nabi bajalan, a nan nampak dek Nabi, urang yang tagak di tapi jalan nyo pajik paik, a namo kayu bacangkuak ciek. Sia nan lalu nyo cangkuak, sia yang lewat nyo cangkuak. Sia ko Jibril? Iko contoh umat engkau, Muhammad. Umat ambo nan baa, wahai Jibril? Umat engkau samaso di dunia, inyo selalu mencegah apabila orang lain membuat suatu kebaikan. Jikok ado urang ka mambuek nan elok, nyo tukang cegah. Kok ado urang nan ka mambuek musajik, nyo tukang batalan. Kok ado urang kini ko ka mambuek surau, nyo tukang lama-lamaan samangaik urang. Jan bawakau ka surau tu. Pangurusnyo ndak ado nan salamaik tu doh, ndak lakak-lakek kepeng tu doh. Ah, tu kecek paja tu. Ah, tu paja tukang cangkuak namo tu. Nah, urang yang selalu menghalang-halangi katiko orang lain berbuat kebaikan. Ado urang ka pai ka musajik, nyo tagak di pintu masuak musajik tu, ah, di gerbang musajik tu. Kama ko, Niang? Kalau caro kami di Piaman kan urang bauniang. Kama Niang ko, Niang? Ambo ka musajik. Kini kan wak Isra Mi'raj di musajik mah. Buya dari Ulakan. Oh iyo, ambo kan tahu lo nyo. Manga capek bana Uniang, ari kan jam 8 rumah. Ulakan tu kan jauah, duduaklah Uniang siko dulu. Ah, lah kasudahnyo kanai cangkuak Uniang ko tadi. Mautah. Masuak oto ciek. Ya ndak? Oto Yaris putiah. Ah, turun. Ah, tu Buya tu. Den ka musajik mulai kecek uniang ko. Ah, kecek paja tukang cangkuak ko. Eh, jari jauah. Paruik e litak tu ka makan ge dulu. Manga capek bana ka musajik. Bekonyo lah ka mulai acara tu, rupo awak ka musajik lai. Kecek. Ya ndak? Lah sudah makan, lah masuak ambo kamari, Pak, Bu. Ah, sudah tu lah ka mulai urang. Ya ndak? Ah, kecek uniang ko, ambo ka musajik ni lai. Lah diimbau dek protokol, dah lah tagak protokol, bialah ambo ka musajik lai. Nan kecek uniang ko tadi. Ah, nan kecek paja tukang cangkuak ko, Pak Dewan kan tibo. Lun ka mungkin Buya tu langsuang lai, mungkin ado urang sapakat. Beko lah tibo dek Buya tu bana awak ka musajik lai. Keceknyo, samo-samo awak, ambo iyo bana ka musajik lo. Kecek paja tukang cangkuak ko. Dek lamak bujuak rayu, dek pandai mancangkuak lah kami cangkuak lo uniang ko. Di singkek carito sampai kini, paja tukang cangkuak jo nan kanai cangkuak ko tadi dak tibo ka musajik, ya, Bang. Ha. Taruih Nabi bajalan, Pak, Bu. Nampak dek Nabi, a nan nampak dek Nabi? Urang nan manokok kapalo e. Diambiak panokok, ditokok kapalo surang. Hancur lebur cair budi, ya ndak? Elok baliak sia ko Jibril, iko contoh umat engkau. Umat ambo nan baa Jibril, contoh umat engkau, samaso di dunia, nikmat Allah nyo makan, bumi dipijak, langik dijunjuang, tapi nyo ndak namuah rukuk sujud limo wakatu sahari. Tu sagalo urang nan barek kapalo tokok kapalo awak tu surang. Ha. Taruih Nabi bajalan, Pak, Bu, ndak dibaco bana sadonyo, tibo Nabi awak di Baitul Maqdis. Masuak Nabi ka dalam, kemudian azan malaikat Jibril, kemudian turunlah seluruh arwah para nabi dan para rasul. Iqamah malaikat Jibril, bersaf-safanlah seluruh arwah tadi. Kemudian diambiaklah tangan Nabi awak oleh malaikat Jibril, dibawa ka muko. Beliaulah yang mengimami solat di saat itu. Ako nan dikatokan imam sekalian rasul, imam sekalian para nabi. Lah salasai Nabi sumbayang, ditatiangan aia tigo galeh. Nan ciek aia putiah, nan ciek aia susu, nan ciek lai aia tuak. Diambiak dek Nabi nan di tangah-tangah aia susu. "Benar pilihan engkau Muhammad," kato malaikat Jibril. Ha, bisa nggak boleh? Di awak alun wak samalam kini, yo tio. Nah, jadi jamaah kami bodak buah lah, nak lah salasai Nabi wak minum, ya, kemudian turun janjang dari langik, mandarun ka bawah, duo anak tanggo. Nan ciek tabuek dari ameh, nan ciek tabuek dari perak. Naiak Nabi, basipijak Nabi di janjang perak, basigantuang Nabi di janjang ameh, mandarun janjang ko kateh. Tibo Nabi awak di langik nan partamo, bertemu dengan Nabi Adam alaihi salam. Ko mi'raj ya? Ha? Kemudian jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, tibo Nabi awak di langik nan kaduo, batamu dengan Isa dan Yahya. Tibo Nabi awak taruih kateh, tibo di langik nan katigo, batamu dengan Yusuf. Langik nan kaampek, batamu dengan Nabi Idris. Langik nan kalimo Nabi Harun, langik nan kaanam Nabi Musa. Musa, langik nan katujuah Nabi Ibrahim alaihi salam. Wak dudukan kaji. Turun janjang duo anak tanggo. Basipijak Nabi di janjang perak, basigantuang Nabi di janjang ameh, ditampuah tujuah langik, jamaah kami budak ko bapak, a hikmahnyo di siko. Indakan nan di awak, iyoan nan dek Tuhan. Pujaan nan di awak bagantuang wak kapado Allah. Di ayo nan di Tuhan, indak nan di awak, kambali wak kapado sifat makni nan tujuah. La hayyun, la alimun, la qadirun, la muridun, la sami'un, la mutakallimun fil haqiqati illallah. Indak nan hidup, indak nan tahu, indak nan kuaso, indak nan bakandak, indak nan mandanga, indak nan maliek, indak nan bakato, pado hakikatnyo adolah Allah. Ko nan wak butuahan. Kito hidup, Buk, dihidupkan mangkonyo. Kito tahu, diagiah tahu mangkonyo tahu. Kito kuaso, dikuasoan mangkonyo kuaso. Kito bakandak, dipakahandakan mangkonyo bakandak. Kito mandanga, dipandangaan mangkonyo mandanga. Kito maliek, dipancaliakan mangko mancaliak. Kito berkata, diperkatakan Allah mangkonyo bakato. Di kesimpulannyo apo? Kalau ndak Allah mahidupkan kito, ndak kan hidup awak. Kalau ndak Allah maagiah tahu, ndak kan tahu awak. Kalau ndak Allah manguasoan kito, ndak ka mungkin kito sampai kamari, ndak ka mungkin aktivitas apapun nan ka kito buek. Baitu duduak kito di dalam hakikat kito. Nampak rumah, nampak urang tukang. Nampak diri awak tapandang zat yang manjadikan diri. Mamandang nan banyak, mamandang nan satu, tampak nan banyak, mamandang nan banyak, tampak nan satu. Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbah. Man arafa rabbah, faqad fasadal jasadu. Ko kaji. Kecek Syekh Abdul Rauf kapado Syekh Burhanuddin, "Wahai Burhanuddin, wahai Pono, ujian, rintangan, cobaan telah engkau lewati dengan ketabahan dan kesungguhan hati engkau di dalam mengabdi menuntut ilmu denganku. Setelah ujian, rintangan, cobaan telah engkau lewati, maka hari ini berakhirlah pengabdian engkau, dan sempurnalah amanah yang aku terima dari guruku. Wahai Pono, iko jubah, iko kitab, iko peci, ijazah untuk engkau. Pada hari ini engkau aku angkat sebagai khalifah dan engkau aku beri gelar Syekh Burhanuddin." Kecek Syekh Abdul Rauf, "Wahai Burhanuddin, ingatlah selalu akan ilmu dan kaji yang telah aku berikan kepada engkau. Apakah engkau masih ingat, wahai Pono?" Jawaban beliau, "Insya Allah, Syekh, seluruh kaji dan ilmu yang telah engkau berikan kepadaku akan selalu kuingat dan aku pegang erat." Kecek Syekh Abdul Rauf, "Kok iyo lai ingek, wahai Syekh Burhanuddin, cubo baliak ulang. A kaji nan ambo agiahan kapado engkau?" Di situ beliau berkata, kecek beliau Syekh Burhanuddin, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Man arafa rabbah faqad fasadal jasad." Senyumlah Syekh Abdul Rauf. Galaklah Syekh Abdul Rauf. Kemudian Syekh Abdul Rauf bakato, "Wahai Burhanuddin, nanti di bumi Minangkabau, namamu akan harum, tanganmu akan dicium oleh para pemangku-pemangku Minangkabau. Namamu akan dikenang sepanjang masa." Alhamdulillah, sampai saat ini. Di kesimpulannyo apo? Ko kaji guru awak. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Man arafa rabbah faqad fasadal jasadu." Siapa yang mengenal akan dirinyo, berartinyo mangana akan Tuhannyo. Dikanalah hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam, indak awak nan punyo, sia nan punyo? Allah Subhanahu. Pijakan nan di awak, iyoan nan di Tuhan. Indak nan di awak, iyoan nan di Allah. "Man arafa rabbah faqad fasadal jasad." Siapa yang betul-betul mengenal Tuhannyo, sia nan lah batua-batua manganal Rabbnyo, Tuhannyo, mangko binasolah tubuahnyo. Jikalau lah batua-batua wujud pandangan kapado Allah, lah tapandang dek awak buruang samato-mato. Ndak tapandang dek awak sangka ko doh lai. Kalau ndak manggarik buruang, ndak kan manggarik sangka. Kalau ndak manggarik zat, ndak kan manggarik sifat. Kalau ndak manggarik Allah, ndak kan manggarik Muhammad. Kalau ndak manggarik urang nan disambah, ndak kan manggarik urang nan manyambah. Aduduan paham kito di siko, jamaah kampung. Atu nan pijakan nan pagantuangan. Indakan nan di awak, iyoan nan dek Tuhan. Di tibo Nabi awak di langik nan katujuah, batamu dengan Ibrahim. Ibrahim sadang basanda-sanda di Baitul Ma'mur. Kemudian jamaah kami bodak ko ngapa, hadirin yang dimuliakan Allah, di situ Ibrahim berwasiat kapado Nabi, a kecek Ibrahim, "Muhammad, kalau lah batamu engkau dengan Tuhan engkau, babaliak engkau ka bumi baliak, tolong sampaian pasan ambo ciek ka umaik engkau." Atu Ibrahim, suruahlah umaik engkau baladang salaweh-lawehnyo untuak ladangnyo isuak di dunia. A ladangnyo tu Ibrahim, a kato Ibrahim, "Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar." Ko ladang kito, Pak, ko. Ya. Kito baladang di dunia untuak ladang wak di akhirat. Diwiridan tiok sudah sumbayang 33. Kemudian alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, la ilaha illallah sapaliang sabah, iko adolah ladang kito di dunia untuak ladang awak isuak di akhirat. Lai ingin wak punyo ladang mewah megah di akhirat, Pak, Bu? Maka istiqamahkan iko. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Apolagi wak tambah di lua ketentuan wajib, pagi patang wak wiridkan. Sudah sumbayang subuh, sebelum kito bertebaran ka bumi Allah, manjapuik rezeki Allah, awak puji Allah dulu. Awak sucikan Allah, awak besarkan Allah dengan apo awak puji? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. 1000 pagi, 1000 patang, 1000 pagi, 1000 patang. Insya Allah, Pak, Bu, iko awak dibuek nanti dek Tuhan tampek-tampek dan taman-taman surga yang indah. Ko ladang awak. Ko ndak talok doh, Buya, 1000 tu, Buya, ndak talok, ndak, ndak. 100 bagai. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Oh, banyak bana 100 tu mah, Buya. Ndak talok di awak doh. Kesibukan banyak pagi tu, Buya. Sagalo macam kesibukan. Ndak talok, ndak 100, ndak, ndak. Paliang kurang 10 kali istiqomahan iko, amalkan iko, rutinkan iko, jamaah ko, Pak. Kok ndak talok juo, baranti jadi urang. 10 kali, no. 5 minik ndak sampai tu, no. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. 10 kali, ndak talok. 10 kali nyo, Bu, 5 minik kameh, ndak talok. Kok ndak talok, baranti jadi. Jaleh-jaleh kaji ko nyo. Ah, istiqamah. Buek ladang-ladang awak isuak di akhirat. Tapi di dunia ko mulai wak baladang untuak ladang-ladang wak isuak di akhirat. Kapan perlu jamaah ko, Pak, wak buek zikir akbar, zikir basamo, zikir nagari. Indak, wak zikirkan iko, buliah wak dendangan. Indak, tapi dengan syarat hati hadir kapado Allah. Jan heboh didendang juo, tapi hati wak antah kama-kama. Tetap hati awak hadir kepada Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Basamo-samo. Subhanallah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Sakali lai. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, hanya mengingat Allah jiwa kito akan tentram. Hanya zikir kapado Allah yang mambuek jiwa wak tentram, hati wak damai, hati wak lapang, hati wak tentram, ibadah wak mantap, lalok wak lamak dengan memperbanyak zikir kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kapado seluruh jamaah yang hadir, istiqomahan iko. Amalkan iko, rutinkan iko, minimal 10 pagi, 10 patang, 10 kali sudah sumbayang subuh, 10 kali sudah sumbayang asar. Mudah-mudahan Allah buekan kito nanti taman-taman di surga Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dari kemudian, naiak Nabi taruih ka ateh, tibo Nabi wak di Sidratil Muntaha. Dari Sidratil Muntaha, naiak Nabi ka Rafraf, sampai Nabi ka Mustawa Rahman, sampai Nabi di Hadratul Qudusiyah. Di situlah Nabi bertemu langsung dengan Zat Allah yang azim. Mancaliak Zat Allah yang azim, lidah kalu ndak bisa bakato. Manitiak aia satitiak dari tiang aras, jatuah ka lidah Muhammad, baru Muhammad bakato. A kato Muhammad, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Assalamu alaina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Ko kaji kito jamaah ko ibu dan bapak. A kecek Tuhan mintak Muhammad. A nan takana dek kau mintak. A kecek Nabi, ndak ado nan pantas ambo mintak. Ibrahim engkau agiah gelar Khalilullah. Musa engkau agiah gelar Kalam Allah. Isa engkau agiah gelar Ruh Allah. Indak ado nan pantas ambo mintak. Dek tawaduaknyo Muhammad di hadapan Allah, dek tawaduaknyo Muhammad, tetap rendah hatinyo di hadapan Allah, Pak Bu, Allah angkek derajatnyo Muhammad, Allah beri beliau gelar Habibullah, kekasih Allah. A kecek Muhammad, "Duhai Allah, kok ambo iyo lah batamu dengan Engkau, kok ambo iyo lah manampak dan lah marasokan Engkau, kemudian jamaah Bapak, ambo lah mandapek gelar Habibullah, a ko kiro-kiro oleh-oleh nan ka ambo baok ka bumi untuak umaik ambo, supayo inyo sampai pulo bertemu dengan Engkau?" A kecek Tuhan, ko mah parintah. Unjuik saunjuik, di dalamnyo baisi parintah solat limo wakatu, 50 waktu. Dibaoklah karuang ko dek Nabi ka bawah. Tibo di bawah, batamu dengan Isa di langik nan kaanam. A kecek Musa, "Muhammad, lah batamu engkau dengan Tuhan engkau Allah. A parintah yang Allah parintah untuak umat ko mah? Solat 50 waktu sahari samalam." A kecek Musa, "Muhammad, kalau 50 waktu sahari samalam tu, Ambo yakin dak akan sanggup umat ikau tu. Dulu umat ambo diwajibkan hanyo satu waktu sahari samalam. Umaik ambo lai gadang-gadang, lai indak talok, lai banyak juo nan indak sumbayang. Tu kecek Musa. Tamui baliak Allah mintak kakurangan. Ambo yakin dak akan sanggup umat engkau. Dek patuah Nabi ka nan tuo, dimintak baliak ditamui Allah. Mintak kakurangan dapek kurang limo. Bara tingga? Ampek limo. Tibo di langik nan kaanam, a kecek Musa, lah dapek kakurang Muhammad alah. Bara kurang Muhammad? Limo. Bara tingga Muhammad? Ampek limo. A kecek Musa, mintaklah kakurangan Muhammad. Indak kan talok dek umaik engkau di dunia tu doh. 45 waktu sahari samalam tu ndak kan sanggup umaik engkau Muhammad. Bilo lo nyo ka duduak ka lapau bagai. Akhirnyo, bah, dimintak kakurangan. Dapek kurang, tingga 40. A kecek Musa, mintak kakurangan Muhammad. Ndak kan talok umaik engkau tu doh Muhammad. Bilo nyo ka sawah bagai, kecek Musa. Ringkas hikayat, sambilan kali Nabi awak babaliak-baliak, bolak-baliak manemui Allah, mamintak kakurangan, satiok dimintak kakurangan dapek limo. Sambilan kali limo, 45. Tingga di jamaah nampak, atu yang diwajibkan Allah kapado kito. Iko nan dijapuik dek Nabi. Iko tujuan nan kaduo. Tujuan nan partamo tadi maubek hati Nabi nan rusuah, nan kaduo manjapuik parentah yang agung dari Allah Subhanahu. Masalah zakat, Allah turunkan parentah kapado malaikat Jibril, disampaikan kapado Muhammad. Masalah puaso baitu pulo, masalah zakat baitu pulo, disampaikan, diturunkan kapado malaikat Jibril, disampaikan kapado Muhammad. Masalah haji pun baitu pulo. Nan sumbayang ciek langsuang dijapuik oleh Muhammad kapado Allah Subhanahu. Aku manandokan sumbayang tadi sangaiklah aguang. Sumbayang adolah tiang di dalam agamo kito. As-salatu imaduddin, faman tarakaha faqad adamaddin. Wa aqimis shalah, dirikanlah olehmu akan salat, yaitunyo amar wajib fardu ain. Apo nan ka kito duduakan, Pak, Bu? Di kesimpulannyo apo? Kapado jamaah yang hadir, baik nan di dalam musajik, walaupun nan di lua musajik. Artinyo apo? Iko intisari daripado Isra dan Mi'raj Nabi. Manjapuik parentah salat. Di artinyo apo? Ambo mangajak kapado kito yang hadir, nama nan alun sumbayang, niatkan malam kini untuak wak mulai baisuak pagi. Nah, nama nan alun sumbayang, niatkan malam kini, bisuak pagi wak mamulainyo. Nama nan alah sumbayang, tapi kadang-kadang lai, kadang-kadang indak. Umpang-umpang bao. Kok katiko sampik, lah tingga. Katiko lai lapang, banyak waktu lai takarajoan. Ambo mangajak kapado saluruah jamaah, mari samo-samo kito jago ibadah solat kito. Nama nan alah, yo ndak? Lah istiqamah, ndak namuah tingga lai, lah manjadi barang a namo ko? Darah dagiang di dalam dirinyo, jamaah nampak, hendaknyo kito tingkatkan ibadah solat kito. Dengan apo caronyo kito tingkatkan? Dengan kito memperbanyak solat berjamaah untuak paningkekannyo. Nah, nama nan lah sumbayang, kito pabanyak sumbayang berjamaah. Kemudian, jamaah nampak, kito tingkatkan pulo ibadah solat awak, baik itu secaro syariat walaupun secaro hakikatnyo. Wak tingkekan ibadah awak. Jadi, sebagaimana solat itu adalah mi'raj kito orang, sebagaimana kata Rasulullah, "As-salatu mi'rajul lil mu'minin." Baramulo sumbayang itu adalah mi'raj kito orang mukmin. Arti mi'raj tu apo? Oi, arti mi'raj tu apo? Naiak. Di artinyo apo, Pak, Bu? Naiknyo pandangan seorang hamba kapado hadirat Allah, hilang pandangan seorang hamba kapado tubuah. Di ma awak duduak ko? Di saat takbir kito angkek. Usalli fardha zuhri arba'a rak'atin ada'a lillahi ta'ala. Aku sumbayang zuhur ampek rakaat, tunai karano Allah. Allahu Akbar. Di siko kito duduak. Di siko talataknyo makam mi'raj tadi. Di as-salatu mi'raju lil mu'minin. Baramulo solat itu adalah mi'raj kito orang mukmin. Tampek batamu awak dengan Allah. Di ma awak duduak ko? Di saat huruf nan salapan. Alif, lam, lam, ha, alif, kaf, fa, ra. Takabia jatuah, sumbayang sudah. Itu nan kali duduak. Usalli fardha zuhri arba'a rak'atin ada'a lillahi ta'ala. Aku solat zuhur ampek rakaat tunai karano Allah. Allahu Akbar. Rukun sumbayang 13, Pak, Bu. Himpunkan kapado rukun nan tigo. Fi'li, qauli, qalbi, atau zikri. Rukun nan tigo, himpunkan kapado huruf nan salapan. Manyo? Alif, lam, lam, ha. Alif, kaf, ba, ra. Allahu Akbar. Gaibkan alif ka dalam lam awal. Gaibkan lam awal kapado lam sani. Gaibkan lam sani kapado ha, ha samato-mato. Alif gaib ka dalam lam awal. Katiko alif ado, Pak, Bu, lam awal ado, lam sani ado, ha ado. Apo bacaannyo? Allah. Alif gaib ka dalam lam awal, barati alif lah ndak ado. Lah dikanduang alif dek lam nan partamo. A nan tingga lai? Lam awal, lam sani, dan ha. Kalau model ko tulisan Arab nampak di awak, ndak ado alif di pangka, a bacaannyo? Lillahi. Nah, gaibkan pulo lam awal ko kapado lam sani, kapado lam nan kaduo. Lah dikanduang lam nan partamo dek lam nan kaduo. Lah ndak ado lam nan partamo, lah dikanduang dek lam nan kaduo. A nan tingga? Lam nan kaduo dan ha. A bacaannyo apo? La, lahu. Gaibkan pulo lam sani kapado ha, ha samato-mato. Apo makna ha? Hu, artinyo apo? Iyonyo ha. Di kesimpulannyo apo? Di saat takbir awak angkek, "Usalli fardha zuhri arba'a rak'atin ada'a lillahi ta'ala." Aku sumbayang zuhur ampek rakaat tunai karano Allah. Allahu Akbar. Di huruf nan salapan ko tadi, di saat takbir wak angkek ko tadi, di siko tabana dalam ati wak. A nan tabana dalam ati wak, sumbayang nan wak karajoan ko karano Allah, baginyo Allah, iyonyo Allah. A makna karano Allah, tabana dalam ati wak, batua-batua takuik diri dan dekat hati kapado Allah. Apo makna baginyo Allah? Dari awal takbir kito angkek sampai akhir salam, betul-betul kito fokuskan ingatan kito hanyo kapado Allah. Di Allah sajo nan ka wak ingek. Sagalo macam agiar-agiar dunia wak campakan, wak kosongan dalam pangana, wak wujudkan pangana wak hanyo kapado Allah. Sagalo karajo nan ado, wak buang dalam pangana wak. Laki awak campakan dalam pangana wak. Bini awak jan dikana juo dalam sumbayang lai. Wujudkan pangana kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu duduak, tu nan baginyo Allah. Tapi mambuek nan tagah ko payah ko, Pak, ko. Baa payah, Buya? Awak ka sumbayang, Pak. Iyo ndak? Lah awak baco niaik elok-elok. Iyo ndak? Usalli fardha zuhri arba'a rakaatin adaan lillahi ta'ala. Aku solat zuhur ampek rakaat tunai karano Allah. Allahu Akbar. Dibaco doa-doa iftitah. Kabira walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Iyo ndak? Awak tadi ka sumbayang, Pak. Ruponyo ado sasuatu yang sangaik paralu bana talatak dalam lamari. Lah lenong mancari nak kunci, indak basuo-suo. Iyo ndak? Dalam sumbayang ko tadi, katiko doa iftitah ko awak baco, a kecek pangana awak, oh iyo, yo, di bawah kasua den latak nak kunci den tadi. Ah, kama pangana awak? Ha? Ka nak kunci. Nan baginyo Allah apo tadi? Fokus ingatan hanyo kapado Allah. Ndak ado nan ka wak ingek sagalonyo doh lai, wak buang sagalo agiah duniawiah, wak ingek, wak wujuikan pangana awak kapado Allah. Ko sulik mambuek, Pak, ko. Apolagi kito nan padusi ko, banyak karajo nan ka wak karajoan. Kok tibo ari balai wak pai ka pasa. Tibo di pasa dibali alah ayam jo lauak. Lah sudah dalam pangana, ayam ka digulai, lauak ka digoreng. Ruponyo dek banyak nan dibali, ari lah tinggi, lah tibo awak jam 2 lewat di rumah. Tantu sumbayang zuhur lah panjang. Tibo di rumah awak takuik kok diaweh lauak ko nyo busuak, kok ndak diaweh lauak ko nyo busuak, kok ndak dibarasian ayam ko, dipasiang ayam ko nyo busuak. Iyo ndak? Takuik awak tu, ah. Nah, kasudahnyo, Pak, dibarasianlah lauak ko dulu, dibarasianlah ayam ko dulu. Ah, sudah tu ari lah satangah takana awak alun sumbayang. Ah, di siko takuik balabiahan pulo. Ah, takuik balabiahan, kok sumbayang wak, kok lauak ko dimakan kuciang beko. Anak ndak ado, cucu ndak ado, yo ndak? Awak sumbayang kok dilaso, dimakan lauak ko dek kuciang beko. Ah, kasudahnyo balai. Kasudahnyo baimpun duo nan ditakuikan, baambiak kabijakan. Nah, sudah lauak dibarasiahan, nyo ambiak ka uduak. Sudah uduak lakian mukena talakuang. Sudah tu, kompor di siko, bah, hanyo sumbayang di sampiang. Rumah ini. Nah, usalli fardha zuhri arba'a rakaatin adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Lai bulek pangana mangkek cakak tibo, lai bulek. Ah, tibo mambaco doa iftitah. Kabira walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Ruponyo mandakek kuciang ka lauak ko tadi. Mako sudah tadi. Kama pangana awak? Oh, wai kuciang, oh, wai kuciang. Lauak den ka dimakan dek kuciang. Ayam den abih dek kuciang. Mungkin ka sinan pangana. Yo, Bo? Tu babayo tu. Ah, di siko anggang lalu tajatuah. Yo ndak? Dalam wak ingek kapado Allah, ado lo nan wak ingek salain Allah, ah, di sinan setan batambah bakarajo, digagangan pangana awak. Dibuwehnyo ati awak, ah, kecek setan, baco je lah ayat pendek-pendek, karano capek lamo urang sumbayang ko. Baco dah Qul Huwallahu Ahad. Rupo tibo di baco Qul Huwallahu Ahad tadi tu, tangan kuciang lah mancakau lawang. Tibo di Husamad, bagas langsuang. Allah, hus, hus. Aku nak sumbayang tu dulu, Bo. Apolagi tigo kali lo hus, hus tu. Allah, hus, hus, hus. Nah, aku nak sumbayang tu. Aku guno kaji di awak. Ko guno, tu guno awak masuak ka dalam thariqah. Awak kaji makam dalam sumbayang tu bara. Ampek, nan partamo mi'raj, nan kaduo tawajuh. Di ma latak mi'raj? Katiko takabia angkek, as-salatu mi'rajul lil mukminin. Yo ndak, di ma lataknyo makam tawajuh? Katiko doa iftitah wak baco, "Kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi." Di kesimpulan duduak makam tawajuh ko apo? Di mano wajah wak mahadok, di situlah wajah Allah berdiri. "Wa'bud rabbaka ka'annaka tarahu." Sembahlah dek engkau akan Tuhan engkau, seakan-akan, seolah-olah engkau melihat akan Dia. Di kito manyambah Tuhan tu, seakan-akan kito mancaliak Tuhan. Mancaliak di siko ko jo a ko, bukan dengan incek mato, tapi dengan a'yan basirah, mato hati tadi, di situlah tampeknyo makrifat. Kalau mato zahir mamandang, di baliak dindiang ndak ka nampak dek kito, di baliak tonggak ndak ka nampak dek kito. Apobilo mato batin wak nan mamandang, makrifat wak nan mamandang, walaupun wak duduak malam kini dalam musajik ko, di ma suduik padang nyato dalam panganaan awak. Yo apo indak tu? Baitu lo nyato Allah di dalam makrifat kito. "Wa'bud rabbaka ka'annaka tarahu." Sembahlah dek engkau akan Tuhan engkau seakan-akan engkau melihat akan Dia. Dibaco kini ko, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Sampai akhir, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin." Di sikolah munajatnyo kito kapado Allah. Tujuah Al-Fatihah dengan bismillah tabagi tigo. Tigo ka untuak awak jo Tuhan, duo ka untuak awak, dan duo ka untuak Tuhan. Ma nan ka untuak awak, ma nan ka untuak Tuhan, duduak dalam hakikat makrifat awak. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Assalamu alaina wa ala, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Menurut hukum fikih bab di dalam mazhab Syafi'i, menggenggam seseorang akan anak jarinyo illa misbah, kecuali talunjuak, salabiahnyo diganggam, kecuali tunjuak. Mengisyarahkan seseorang katiko tasyahud, arti isyarah tu mengangkat. Asyhadu an la ilaha illallah. Buliah sakali angkek. Dak buliah acok angkek. Kalau di dalam mazhab Syafi'i, ya, dak buliah takarun. Buliah sakali angkek lah. Kalau di dalam mazhab Maliki, satiok Allah nyo angkek. Satiok Allah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Satiok ujuang Allah diangkek ado. Itu dalam mazhab Maliki. Kalau kito Syafi'i hanyo sakali angkek. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Diganggam jari nan tigo, disatukan jari nan duo. Ma nan diganggam? Indak tubuah nan kasa, indak sumangaik, indak tubuah yang batin. Ma nan disatukan? Wujud Allah dan sifat Allah satu. A di siko Allahu sirri wa ana sirruhu wujudhu. Baramulo Allah rahasio di dalam diri aku, baramulo aku rahasio di dalam diri Allah. Gaib Muhammad ka dalam Allah, a nan ado wujud Allah samato-mato. Atu nan inti sari solat. Hari lah jam 12 lewat, badan lah panek, akhir kalam banyak maaf. Mudah-mudahan pangajian kito samo-samo barakaik kapado kito nan basamo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jamaah kami ibu dan bapak, sebab bisuak jamaah banyak tibo di surau ambo. Kemudian, ambo bisuak pun ado acara di Bukik Gombak. Bukan, Bukik Gombak. Sijunjuang. Di ma tu? Sijunjuang. Bukik Gombak. Baru Sijunjuang. Ya, Bukik Gombak di Sangka tu. Sudah tu hari Jumat ambo acara di Calau. Jadi jamaah bapak, mohon maaf, mungkin sampai di siko dulu Allah mentakdirkan. Mudah-mudahan seluruh pengajian kito barakaik kapado kito nan basamo. Amin ya rabbal. Siang dapek dipatukiak, malam ni dapek kito panggalang. Akhir kalam banyak maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada beliau, guru kita. Ibu, duduk sebentar dulu. Duduk dulu. Sebentar dulu, jaga. Santai lai, santai lai. Itulah ya, kan? Hah? Ibu bapak, samo dengan biaso, kalau sampai tadi, kalau nan musajik awak kan ka dibangun.